Азиз тир мугьманар, лезги литературадин классик, халкьдин рикӀ алай жингчи шаир, ашукь Кьуьчхуьр Саид хайи йикъалай инихъ 250 йис тамам хьанва. Кьуьчхуьр Саид яшамиш хьайи девирда лезгийрин бязи хуьрера, гьакӀни шаирдин ватан тир Кьуьчхуьра ханарин агъавал ийизвай. Гьа и йисара Мурсал ханди халкьар инсафсузвилелди вичиз менфят къачуз ишлемишзавай. Вилер акъудун, япар атӀун, гатун, ягъун, ибур ханари чпин гъилик квай зегьметчи халкьдиз гудай жазаяр тир. Мурсал ханди ва адан нуькерри ийизвай кьван гьахъсузвилер акурла, ашукь Саид чуьнгуьр хурал хкажна, жемятдин дердерикай хандиз акси ялавлу чӀалар туькӀуьриз, абур халкьдин арада еке ажузвилелди ван хкажна лугьуз эгечӀна. Гьелбетда, гъиле еке къуват авай хандиз аксивал авун гзаф четин ва хаталу тир. ГьакӀ тиртӀани, ашукь Саидан ялавлу чӀалари и женг мадни къизгъин ийизвай. Я Алпан цӀай, вуч я мурад, ийиз ваз минет, Къарагуьн? Ви лувак шехьзава гьар сад, бес я, залум, дерт, Къарагуьн. Хандиз вичиз ийизвай акси гьерекатрикайни вич беябурзавай чӀаларикай хабар хьайила, адан нуькерар ракъурна, Саид кӀвачериз бухваяр яна, гъилерни далудал кутӀунна, вичин утагъдиз гъиз туна. Ханди гьаятда акъвазнавай Саидаз гьарайна: Заз килиг! Кьил хкажна килигдай Саид элкъвена вич юкьва тунвай жаллатӀриз ва, гьелбетда, анал алай хандин папариз килигда. Саид вичин папариз килигун багьна кьур ханди нуькерриз Саидан кьве вилни акъудун буйругъна. Саидан уьтквемвал, руьгьдин кӀевивал акурла, пехъи хьайи ханди адан иви авахьзавай вилериз гьатта кьелни ягъун буйругъна. И кар эхиз тахьай Саида зулумкардиз икӀ лагьана: Эй, эренлер, зи чарх кьулухъ элкъвена, нурлу уьмуьрдив тиф агудна хьи зи. Зулумкар Сурха я зи даим ачух, хъурезвай шадвилер акъудна хьи зи. Я Аллагь, дуьнья икӀ куьз ятӀа, яраб, кана зи жигер, хьана хьи кабаб. Напак тир Сурха я, гана заз азаб, вилерик пагь ишигъ къакъудна хьи зи. Мурсал хандивай Саид зулумкарвилелди вичиз табийриз хьанач. Шаирди къвердавай мадни дерин ва хци чпик къуншивилин фикирар квай чӀалар яратмишна. Вичин эхир нефесдалди халкьдиз вафалу яз амукьай шаир 1812 лагьай йисуз 45 йисан яшда аваз кечмиш хьана. Гьуьрметлу юлдашар, чи зурба тӀвар-ван авай ашукь, устад чӀалар туькӀуьрай шаир ва викӀегьдиз ханарин девирда абурун чиниз экъечӀай Кьуьчхуьр Саид хайи йикъалай инихъ 250 тамам хьуниз талукьарнавай шадвилин мярекат ачухарун малумарзава. И юбилейдин шад мярекатда иштирак авун патал чаз мугьман хьанва заместитель администрации Хариев Махач Гаджикурбанович. Чна адаз тебрик авун патал гаф гузва. Гьуьрметлу районэгьлияр, гьуьрметлу кьуьчхуьрвияр, нукӀват кьунвай мугьманар! 2002 лагьай йисуз кьакьан Кетин дагъдин этегрив гвай Кьуьчхуьрин хуьре чи лезги литературадин диб эцигай, вичин ялавлу келимайрални сесинал ханаризни беглериз аксиз экъечӀай кьуьчхуьрви Саидан шиириятдин межлис тухванай. 2012 лагьай йисуз октябрдин вацра Бугъдатепеда кьиле фейи гьа ихьтин межлисда Саидаз хайи йикъалай кьулухъ 245 йис тамам хьуниз килигна памятник ачухнай. Ингье къе чна нубатдин сефер я чи литературадик вичин лайихлу пай кутур женгчи шаир хайи йикъалай инихъ 250 йис тамам хьун шад гьалра къейд ийизва. Чал агакьнавай делилралди, ам 1747 лагьай йисуз чи райондин Кьуьчхуьрин хуьре дидедиз хана. Саидикай сифте малуматар чаз Дагъустандин халкьдин шаир, Ленинан орден сагьиб СтӀал Сулеймана, гуьгъуьнлай ЦӀийи дуьнья газетдин сад лагьай редактор хьайи Гьажибег Гьажибегова гана. Ахпа шаирдин эсерар газетриз, журналриз, школайрин учебникриз ва антологияриз акъатна. Шад жедай кар ам я хьи, сифте яз шаирдин кӀватӀал Шикаят тӀвар алай 1990 лагьай йисуз алим Гьажи Гашарова чапдай акъудна ва гуьгъуьнлай 1991 лагьай йисуз шаир Ибрагьим Гьуьсейнова Я сад Аллагь тӀвар алай цӀийи кӀватӀал акъудна. Ва 10 йисан идалай вилик шаирдин хуьруьнви Абдурагьман Ляметова гьеле акьван чӀавалди Саидан чӀаларин кӀватӀалра гьат тавунвай са бязи шаирарни кӀватӀ хъувуна. Женгчи шаир тӀвар алаз кьилди кӀватӀал чапдай акъудна. Шаирдин 245 йис хьунихъ галаз алакъалу яз акъатай Нариман Ибрагьимовани Гьажи Гашарован «Эй, инсанар» ктабди кьетӀен чка кьуна. Кьуьчхуьр Саид гьамиша чи рикӀера ава. Лезгийрин тӀвар-ван авай писатель ва алим Гьаким Къурбангьакимова Саидикай кхьенвай роман «Гьай, тахьай гьарай» ктаб кӀелзавайбуру лап хушдаказ кьабулна. Саидан хуьруьнви, манидар, артист, лап хъсан диктор рагьметлу Айдунбег Камилова адакай «Кьуьчхуьр Саид» поэма кхьена. Пуд сеферда лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай драмтеатрдин артистри «Кьуьчхуьр Саид» тамаша сегьнеламишна, ам районри къалурна. И кӀвалахди, гьелбетда, лап шад жедай кар я. Кьуьчхуьр Саид лезги литературада са багьа савкьват хьтин, вахтаривай тухуриз жедай, гьамиша ишигъ гузвай гъед шаир я. Адан девир чавай гьикьван яргъаз хьайитӀани, жавагьирар хьтин чӀалар лезги халкьдин рикӀелай фидач ва къвезмай несилрини абур ашкъидал кӀелда. За квез, гьуьрметлу юлдашар, бажарагълу женгчи шаир Кьуьчхуьр Саидан гьуьрметдай вич хайидалай инихъ 250 йис тамам хьунин шадвилин мярекат рикӀин михьивилелди мубаракзава. Къуй акьалтзавай несилри бубайрин ва чӀехи бубайрин баркаллу крарал гьахълудаказ дамах авурай ва абуру чаз тунвай ирс лап багьа ядигерар хьиз хуьрай. Сагърай куьн вири. Кьуьчхуьр Саидан уьмуьрдин ва адан яратмишунрин тарихдикай ихтилат авун патал гаф гузва хуьруьн школадин лезги чӀалан тарсарин муаллим Мурадов Муслимуллагь Салмановичаз. Гьуьрметлу юлдашар! Къе чна чи хуьре Кьуьчхуьр Саидан, Дагъустандин эдебиятдин классик, вичин девирда вири Кавказдиз сифте яз бунчи шаир лагьай тӀвар атай, ханарин, бегелерин, истисмарчийрин аксина сес хкажна ва и кар себеб яз вилерикай магьрум хьайи, ялавлу муьгьуьббатдиз къабар ягъай шаирдин хайи йикъалай инихъ 250 йис тамам хьунин шад юбилей шад гьалара къейдизва. Квез и югъ чи патай рикӀин сидкьидай мубаракзава. Са бегьем девир алатнаватӀани, шаирдин яратмишунрихъ, шииррихъ авай кӀанивилин, цӀигелвилин зайифвал тӀимил жезвач. Ам лезги литературада, литература вилик тухунин карда лап зарлу чешнедиз элкъвенвайди якъин я. Къенин Саидан кузвай женги рикӀяй акъатай шиирар кӀелайла, абуру гьейран тавур, абурун кесервилер гьейран тежезвай ксар бажагьат гьатда. Са шакни алачиз, Саидан шиирри абур кӀелай инсанриз рикӀера чагъурун, бязи беябурзавай, рикӀин сидкьидай абур негьзавай сер арадал гъизва, зулумкарар. Гьуьрметлу юлдашар, Дагъустандин литературада Саид хьтин кесиб касдин далу хьайи, абуруз агъуз зегьмет кьезилриз эгечӀай, девлетлуйризни нахайриз акси келимаяр кхьейбур Дагъустандин литературада тӀимил хьанвач. Мисал яз, аваррин Анхил Марин лугьудай дишегьлидиз халкьдин патал девлетлуйриз акси шиирар кхьена лугьуз, ханарин беглер гьана авай тарасчийри зарар цана. Зарар цанатӀа, ам акъвазриз хьанач. Ада вичин ялавлу шиирралди генани абур гуьзлудаказ беябуриз хьана. ГьакӀа Ирчи Казак, гьакӀа Магьмуд, гьабурузни гьам чеб халкь, кесиб халкьдин арада акъатнава, зегьметдин къимет чизва, ибурузни а ханари чпи патал алаз, чпи хъсан манияр кхьизвач, беябуриз ихьтин кӀватӀ хьайи чкайрал лугьуз, гьабурузни зурба тенбигьар гана, сад Сибирдиз, сад садлагьай дяведиз фена, гьана кутуна, гьанран хкатна хтайла генани гьана кьена кьвед. Ихьтин, ну, ибур кьилди са ксариз санал хьана алатзавай эзиятар я. Амма Кьуьчхуьр Саидаз, Кьуьчхуьр Саидан чандиз авунвай зулум инсанрин тарихда санал хьанвай туш. Са чкадани михьиз дуьньядин литературада ихьтин мусибатдин кӀвалах хьанвай туш. Гьакӏ хьайила, адан фекьидикай абур кхьихьтинбур за гидач, дуьз лагьайтӀа, алатай сеферда хьанвайди я адан тухумар, исятда еке тухумар хьана, 80-далай гзаф хтулар, вири авазва адаз. Так, шаирдин эхиримжи как раз кхьенвайбурни гзаф винел атанва, юлдашарни кхьенва, виридаз чухсагъул, лап хъсандаказ кхьенва. Я. Ада Саид Гасанов, бад лап хъсан ама. Ибрагим Гусейнова кхьенва, Ханбиче Хаметова кхьенва, та Азиз Алирза Саидов кхьенва, виридаз чухсагъул, лап метлеблу, гьакьван кӀелурдаз эсердай, кесердай устӀар. Та, гьуьрметлу юлдашар, аквада гьар са инсандиз хийир юкъуз вичин гъед ава лугьузвайди. Аквадайла Саидазни вичин гъед аваз, ада гъед дуьз лап нур гуз куькӀвенваз, гьа и девирда таз къелемдин тар хьиз чӀехи хьанвай вахтунда садлагьана хандиз вичиз авунвай тапан ихтилатралди такӀан хьана, эверна Кьурагьиз, вижинал нуькерар ракъурна тухвана межлисдал, ашукьар, зурба межлис къурмишнава, ашукьрихъ галаз санал манияр лугьуз гана, ахпа са гьахъна авачиз кьил эверна, нубатсуз буьгьтен кутуна, адан рикӀелай дефидай зулум авуна. РикӀелай дефидай зулум. Так. Зулум авурла лугьузди генани, квез аквазвани хабарар, эхь, аквазвани, адаз чиниз лянетлу ихтилатар авуна Саида. Ихьтин мани кхьенва гьадавайди: Гатуз живер къвана кьилел далбадал, жегьил рикӀ зи пайна жуван къад патал. Дуьнья вун заз ганачир хьи дад патал, иландилай бетер уьмуьр хьана заз. Ибурни гъейри, и арада, конечно, вири инсанри адетдиз кӀеве гьатур вахтунда Аллагьдиз гьадакай куьмек тӀалабзавай. Вот вуч кхьенватӀа килиг Кьуьчхуьр Саида Аллагьдиз. Сад Аллагьдиз. Эй зи дарман-чара гвайди, тадиз акъат гьинава вун? Дават-къужах хуравайди, тадиз акъат гьинава вун? Дуьнья чӀулав хьанва хьи заз, агъу-зегьер ганва хьи заз. Алатдай цӀай хьанва хьи заз, тадиз акъат гьинава вун? Уьмуьрда вак кутунач рехне, азиз цавуз ганач рехне. Сад Аллагь вун кьуна вине, тадиз акъат гьинава вун? Так, мад сад хьтин хьунва хандиз. Инсанвилиз ганач къимет, залумариз тунач гьуьрмет. Чир хьанач ваз ширин суьгьбет, бес я хьана са къуз, мез лал хьана са къуз кьий вун. Вилер цава аваз кьий вун, эвледарни галаз кьий вун. Чанда дердер амаз кьий вун. Эхиримжиди: я Эренлар, я Шалбуздагъ, хару яна Саидан багъ. Я сад Аллагь, вун тахьурай сагъ, буьркьуь хьана гьакъуз кьий вун. Та, а вичиз авур зулумдикди как раз кьилдай ихьтин шиир кхьин. Та. Саидан шиирар, ибур кхьенвай ктабар, инал лагьайвал, акъуднавай эхиримжи ктабдизни кхьенвай авторриз пара чухсагъул. Саидан уьмуьр как раз еке дуьньядиз машгьур ксарин, шаиррин жергеда авазва, исятда кхьенвай абур гекъигурла, са шиирни жеч хьи сад масадалай усал жедайди. ГьакӀ хьайила лезги литература, гьакӀни Дагъустандин вири литература чи халкьдин вилик тухунин карда Саид действительно язва са экуь гьахьтин даряй, чи халкьдин намуслу, намусдин къеле сарай. Нубатдин гаф гузва шаир Мердали Жалиловаз. Ватанэгьлияр, гьуьрметлу дустар! Лап чӀехи пай инал алайбур жегьил несил, школадин аялар. Гъиле акьван гуьзел шарар авай, чеб шарарилай гуьзел цуьквер. Атирар вири гъанва, зун ятӀани гатфар хьиз аквазва. Шаирдин ватан гьамиша цуькведа хьун лазим я. Гьамиша билбилар алай гуьзел макан я шаиррин макан. Кьуьчхуьр Саид лагьайтӀа, Дагъустандин классик хьунилай гъейри, лезгийрин кар алай, лап сифтегьан жергейра авай классикрикай сад, лезги халкьдиз лезги чӀалан бинеяр арадал гъайи ксарикай сад, вичикай чешне, вичин кхьинрикай тамам мектеб зурба шаирриз, адалай гуьгъуьниз атай Етим Эмин хьтин, Сулейман Стальский хьтин, Хуьруьг Тагьир хьиз, Алибек Фатахов, адалай гуьгъуьниз къенин аямдин вири шаирриз Кьуьчхуьр Саид, ада дуьньядиз ганвай къиметар, ада уьмуьрдикай лагьанвай философиядин келимаяр, ада лезги шиир теснифунин къайдаяр, гафунин цӀалцӀамвал, цӀарцӀин гуьзелвал, шиир кӀелиз ашкъи къведайвал кхьин, ибур са чӀавузни дегишар тежедай чешнеяр, са чӀавузни дегишар тежедай мектеб я, чи идалай кьулухъ къведай несилар патални. Гьуьрметлу дустар, чун къе лезги редакцияда пуд кас атанва, ну чахъ чи газетдин редакцияди лагьанвай, чи коллективди лагьанвай вири келимаяр гва, чна квез къенин сувар, и мярекат мубаракзава. И мярекат йисан лап бинедилай чна вилив хуьзвай. Лап бинедилай гуьзел макъалаяр, рахунар, тӀалабунар, рикӀел хкунар хьанва гьам чи халкьдиз, сифте нубатда чна Кьурагь райондин векилриз, чӀехибуруз, вири жемятдиз, Кьуьчхуьрин хуьруьн жемятдиз чи теклифар, чи фикирар авай жуьреба-жуьре нумрариз акъатнавай. Чаз гьатта геже физ акурлахъди, Кьуьчхуьр Саидан юбилей тухуз тежезвай хьиз авай. Яраб гьакьван кичӀевал кважал, яраб гьакьван четинвал аважал лугьуз хьана. За жуван макъалада гьа гафар кхьенва. Вучиз лагьайтӀа адалай вилик хьайи юбилеярни са шумуд йисар кьулухъ ягъиз хьана. Са бязи ксарин сивяй чи ва чи миллетдикайни ва, ну, дагъустанвияр я, Махачкъалада, меркезда еке мярекатар тухуз кӀанзава лагьай вахтунда са бязибуру камаллури, ам акьван дережадин классик туш лугьудайбурни хьанва. Абуруз жаваб яз, Махачкъалада чи милли библиотекада кьиле фейи мярекатдал виридаз ван хъжедайвал лагьана. Кьуьчхуьр Саидан девирда, эгер гьадав гекъигайтӀа маса, маса, маса векилар, а дережадин еке шаир, политик, философ, а тегьерда истисмарчи, залумрин, зулумрин аксина акъвазна, нянет авур маса шаир, маса классик авай туш. Гьавиляй гьелелиг чи Дагъустандин чилел адалай виниз хкаж хьанвай маса классик авай туш, и кар квез виридаз гьамишалугъ чир хьана кӀанда. Гьавиляй Кьуьчхуьррин хуьр, Кьуьчхуьр Саиддин ашукь шаир ганвай хуьр, дуьньядин винел виридалайни бахтавар хуьрерикай сад яз гьисабзава, а халкьдиз гьамиша чна югъ агъузна икрамзавайди я. Сагърай ахьтин жемят. Ну, гьайиф къвезвайди са кар я. Ахьтин зурба шаир хайи хуьр къе етим яз дагъда амукьун. ГьакӀ амукьун, гьам шехьун. Гьа хуьряй са шумуд касди чарар кхьена, шехьзавай шиирарни кхьена. Нукьсан хьана, на цӀийи муьгъ эцигна. Белки ам муькуь цӀийи уьмуьр аниз хутахда. Гьуьрметлу дустар, къенин мярекатни гьа фикир кьилиз акъатунин шагьид авайди. Агъанал акьван гуьзел памятник хкаж хьун, гьа фикир кьилиз акъатунин шагьид авайди я. И цлал алай ихьтин суьрет, и саягъ чаз Саид къалурун, а художникдин викӀегь авайди я. Баркалла адаз. Куьн икӀ атун, куьне икӀ иштиракун, ам куь викӀегь авайди я. Сагърай куьн вири. Сагърай, мубаракрай. Гила гаф гузва председатель Совета старейшин Курахского района Фахрудин Ахметовичаз. Гьуьрметлу Кьуьчхуьрин жемят, гьуьрметлу атанвай мугьманар. Эхь, Кьуьчхуьр Саид гьа вахтара 50 йисалай вилик ханаринни беглерин властдиз акси экъечӀна. Яргъияр за идак инал мардиз хьайила хъсан ихтилатар авуна. Ам тир гьам не только шаир, гьакӀ тир политикни. Гьада лагьанвай мурадар, гьада кхьенвай шиирар себеб яз 1917 лагьай йисуз ЧӀехи Октябрдин социалистический революция кӀеле фена. А революцияди гишинбуруз, Сулейманан гафаралди, гишинбуруз фу гана, буьркьуьбуруз экв гана, ван текъвезвай япариз ван хкана, гьахьтин гьукумат хьана. Амма хьи къезе патан душманри, къене патан гьабурухъ галаз тай хьанвай ксари а гьукумат чукӀурна. Къенин юкъузни Кьуьчхуьр Саида лагьанвай кӀвалахар кьилиз акъудун, гьахъвал, дуьзвал патал гзаф Россиядин халкьар, гьам Дагъустандин халкьар, гьам и Кьуьчхуьрани авазва, гьабуруз кӀанзава исятда гьахъвал хтун. Чи фабрикра, заводра кӀвалах авун. Инсанриз кӀвалахдай чкаяр хьун, им язва чӀехи пай халкьарин мурад. И мурад кьилиз акъудун патахъай куьне вири зегьмет чӀугвазва. На ам кьилдин ксар авазва гьахьтин зегьмет чӀугвадай. Заз къе лугьуз кӀанзава, инал аватӀа кьве медаль вручать авуна, юбилейный медалар. Чи Коммунистрин партиядин Центральный комитетдин председатель Геннадий Андреевич Зюганован указдалди гьабуруз ганва юлдаш Рагимов Назим, аватӀа атун инал, ва Зухраб Махсубов Махсуб. Кьведни инал атун за тӀалабзава куьн вири алаз. Квехъ генани агалкьунар хьурай, куьне ийизвай кӀвалах гьахъ кӀвалах язва, дуьз кӀвалах язва, куь чан сагъ хьурай, куь рекьиз инал акьван маса жегьиларни хьурай. Чухсагъул квез, за зи гьалда Кьуьчхуьр Саидан руьгьдиз къе хабар, гьихьтин кӀвалахар давам жезвайди. Сагърай. Нубатдин гаф чна гузва шаир Сажидин Саидгьасановаз. Гьуьрметлу куьревияр, гьуьрметлу Кьуьчхуьр Саидан ватанэгьлияр! Ихтияр це заз къе и шад мярекат СтӀал Сулейманан райондин вири жемятдин патай, СтӀал Сулейманан районда авай яратмишзавай векилрин патай. Зун гзаф шад я, сифтени-сифте Кьуьчхуьр Саидан тӀвар кьур кас, Дагъустандин халкьдин шаир СтӀал Сулейман хьунал за дамахзава. Адалайни къецелай Кьуьчхуьр Саид чаз акьадар багьа хьана хьи, чна гьам гьамиша рикӀе аваз чи кӀвалахар ийизва. Заз инал лугьуз кӀанзава хьи, вилик йисуз сеферда Кьуьчхуьриз фин мугьман хьана, кьисмет хьана, гьана тамашна, харапӀайрал элкъвена хуьр ва мискӀин акур вахтунда Кьуьчхуьр Саидан ватанда лагьана за са чӀехи хьтин шиир яратмишна. А шиир и мукьвара Мурад Саидов лугьудай са кьегьалди Народ и свобода лагьана хъсан ктаб туькӀуьрнава, ам ина бязи инсанриз гьатнавачирди. Гьана неинки Кьуьчхуьр Саидаз бахшнавай шиирар переводнава. Гьа са вахтунда ада вичин кьве гафни лагьанва Кьуьчхуьр Саидакай. Заз ван хьайивал, амма Мурсалханди Кьурагьа кьамал йисарин вик эцигна, вилер акъудай ван хьайила, зун ина Кьурагьиз фена, за жагъурна гьа чка, за генани зун ягъалмиш ятӀа, за багъишламишун тӀалабда. И Кьурагьиз фидай вахтунда сар кьабулзавай склад ава гьана, гьана чи хуьруьз атанвай Тагьиран стха Саидин вуж аваз, зун фена тамашна. Тамашай вахтунда а гьаятда къвал тунва. Гьаятдин юкьвал иви хъичахъди гел ала. Гьелбетда, чун Алай девирда инсанар дуьз гъавурда кьуна кӀанда. А девирда вилер акъудайла авакай ви ана аламач, ятӀани тӀебиатди гьада хвенва. За и къедай рекье гила шиирар са самбар кхьена, кьилди ктабда кьунва. Къе инал рахаз кӀанда юлдашар самбар аваз гурди за, абурун фикир яргъалди ам ийидач. И къедай рекье Саидан вилер акъудай чка хандин гьаят хьана. Къе Кьурагьа Сурхай хандин дарамат, баят хьана лагьана кхьенва. Къе квез аквазва хьи, накьан югъ за лугьузва хьи, Мурсал хандин тир. Сери, къе Саидан югъ я, рагъ ава, экв ава, гьакӀ хьайила за квез и гуьзел тир сувар рикӀиз хкидай мубарак ийизва. Къуй куь жемятдин арада мадни гьахьтин бажарагълу инсанар акъатрай, и сувар квез мубаракрай. Гила чи шад мярекатдиз тебрик авун патал гаф гузва шаир Фейзудин Нагъиеваз. Квез ичӀиван хийирар, гьуьрметлу Саидан хуьруьнвияр. Квез гьамиша шадвилер хьуй, шад мярекатар хьуй. Дугъриданни, инал Саидакай гзаф рахунар ийиз жеда, рахайбур гзаф хъсан келимаяр лагьана, мадни лугьуз жеда, за яргъалди куь вахт къакъуддач. Заз гаф лугьуз кӀанзава ихьтин, дугъриданни, Кьуьчхуьр Саид чи шииратдин бине эцигайбурукай сад я лугьуз, чи классик я лагьана тестикь хьанва чи литературада, чи лезги халкьдин мецера. И къенин югъни Саидан вилерин экв хьиз, адан къакъудай экв хьиз, къенин югъни аквазва квез чӀимел йикъарикай къе гьихьтин гуьзел югъ хьанватӀа. Мадни заз са ихьтин теклиф гуз кӀанзава, и Бугъда тепедиз Кьуьчхуьррин халисан тӀвар квахь тавурай лагьана, и хуьруьн тӀвар куьне хкайтӀа жемятди, мадни хъсан жедай. Имени Саидаз эцигзавай тимталрикай, памятникрикай сад жедай. Заз мад лугьуз кӀанзава, и халкьдин мецера ава Мурсал ханди акъудна, гила Сурхай хан лугьузва, бязибуру лугьузва, ам Аслан хан тир вилер акъудайди. А девирда хьана кьве Сурхай хан. Сад лагьай Сурхай хан, Чулах Сурхай лугьузвайди, кьвед лагьай Сурхай хан, Къумбутай. И Саидан вилер акъудай, амма гьа Къумбутай жезва, вахтуниз килигайла, вучиз лагьайтӀа Саидан уьмуьрдин 22 йис гьа Къумбутая ханвал авур, Сурхай хан кьвед лагьайди ханвал авур девирдал алатзава. А Аслан хандин девирда уже Саид чан аламач, гьавиляй Аслан хан хьун мумкин туш. За Саидаз са гъвечӀи шиирдалди куьтягьиз кӀанзава. Сад лагьайди, и Саидан са акъатнавай ктабда рифмаяр чӀурна ганвай шиир ава, за гьам рифмаяр туькӀуьрна ваз кӀелиз кӀанзава, ахпа за жуван кӀел. Я сад Аллагь. Залум уьмуьр гузвач хьина гьич бегьер, я сад Аллагь, им вуч дуван хьана чаз. ТӀарашиз йиф-югъ кесибри мал-кӀвалер, я сад Аллагь, им вуч заман хьана чаз. Хан лугьудай ягъи гьатна хуьрера, зулумариз ажугъ аваз вилера, кьисасдин цӀай твазва ада рикӀера, я сад Аллагь, им вуч тӀурфан хьана чаз. Вилаятда амач я гьахъ, я агьвал, тазмач секин залумди икӀ къарамал, гурай вичиз эхд жедай рикӀин тӀал, я сад Аллагь, им вуч зиян хьана чаз. Чидай туш хьи адаз гъвечӀи я чӀехи, алатрай мус чалай душман и пехъи. Яш тӀимил яз кьил хьанва хьи зи рехи, я сад Аллагь, им вучтин хан хьана чаз. Кьуьчхуьр Саид, низ ийизва на минет, гьар залумдин эхир жедайди я гьелбет. Лянет гун я на ши кицӀиз чи къимет, я сад Аллагь, им вуч душман хьана чаз. За са кьве цӀар Саидаз багъиша, Мурад я тӀвар. Зи ван квез хьун паталди дагъларин зун севтер хьана, дагълар кисна лал. Зи ван квез хьун паталди рикӀикай зи зенгер хьана, амма кьуна чӀал. Зи ван квез хьун паталди чуьнгуьрдин рикӀ симер хьана, симер хьана къван. Зи ван квез хьун паталди манидихъ за вилер гана, амма хьанач ван. Чан сагърай, Саидан ван квез гьамиша хьурай. Нубатдин гаф гузва Махачкъалада яшамиш жезвай кьуьчхуьрви Асланов Фазил Жумалиевичаз. Азиз мугьманар, играми хуьруьнвияр, квез виридаз салам алейкум. Къе и чи хуьруьн жемятни галаз чна ина ихьтин межлис къурмишнава, 250 йис дидедиз хайидалай кьулухъди Кьуьчхуьр Сайдан хьанва. Инал чун хкведалди са тӀимил кьван татугайвилер хьана, са тӀимил хьиз чун геж хьана, багъишламишун тӀалабзава, адан уьмуьрдикай, яшайишдикай къени гафар, хъсан гафар вири за чидайди лагьанва. За сад-вад гаф гила алава яз давамар хъийида. Кьуьчхуьр Саид чи халкьдин руьгьдин къеле я. Кьуьчхуьр Саид хьтин инсанар а девирда яшамиш хьанвай, ахьтин залум ханар, гзаф зулумкарар авай девирда яшамиш хьанвай инсанар, абурун руьгьдиз гьамиша чна икрам авуна кӀанда. Вучиз лагьайтӀа а девирда хандин галай патахъ килиг жедай вахтунда хандиз гьахьтин вичин чан къурбанднавай инсан я. Са арифдарди ихьтин ихтилатнава. Эгер лугьузва халкь паталди, инсаният паталди гзаф зурба кьегьалар, игитар, пагьливанар хьанвай халкь я, руьгьдин патани вири патарихъай чахъ вири жуьредин абур авазва, чна чи халкьдин игитар рикӀел хуьн лазим я, гьар ам рикӀел атай вахтунда къени гафаралди, къени краралди гьам рикӀел хьана авуна кӀанда. 18 лагьай октябрдизни Милли халкьдин библиотекада тухвана ихьтин са гъвечӀи ихьтин мярекат, гьанални атанвай Махачкъалада авай чи халкьдин вилик квай интеллигенциядин векилар вири, тир гьалара чак жедайвал гьанални чна ам къейд авуна тухвана. Къе чна и мярекат генани Дербентдин лезгийрин музыкально-драматический театрдани давамар хъийида. Гьелбетда, инал алай мугьманар, гьабурун чӀехи пай вири аниз къведа, ана генани гурлудаказ, хъсандаказ кьиле тухвада. Алирза Саидова лагьайвал, Кьуьчхуьр Саидан пайдахдал я ажал, я азадвал кхьенва. Има зурба ам я, Кьуьчхуьр Саидакай я лезгийрин, маса халкьарин гзафбурун я шаирар, я амбур, а кас авач хьи, андаз са гьихьтин ятӀани бендер тесниф тавунвай. Чи халкьдин шаирри сагъ хьуй чеб, саки виридан авазва шиирар гьадаз бахшна кхьенвай, чебни ялавлу рикӀин къене къвезвай цӀелхемар хьтин. Сагърай чеб, амма гьамиша эбеди яз рикӀера вичи, чна чак жедай абур и лугьуди къвезвай несилриз чи ирс хуьн паталди вири чна чак жедай чалишмишвилер ийида гуда. Инал са кьве цӀар за и абурун кӀелда на, шаиррин, гьабуру гьикӀ лугьузватӀа чпин фикирар ма. Зазни са шумуд шиир ава Кьуьчхуьр Саидаз бахшна кхьенвай, пуд-кьуд ам ава. Инал, гьелбетда, вахт са жуьредин абур ава, чаз акьван вахт виридаз авач, гьакӀ вахтунда, вахтуниз килигна виридаз мумкинвал жедайвал яргъалди амдач. Алирза Саидов вичин «Саидан вилер» лугьудай балладада икӀ лугьузва. Хкажзава Саида кьил, гъиле кьазва саз, икӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет хьурай заз. Ни туна ви кӀарабда кичӀ, Шарвилидин эл, пара хандин вилериз къе яда чна кьел. Гьуьрметлу абур, са шиирда зини са ихьтин цӀарар ава, са кьве бенд гьанани за анда. Вун кьегьал яз, ибур зи гафар, вун кьегьал яз эл-аламдин сивевай, залум хандин чӀуру ният рикӀевай. Бес кавхаяр а девирда хуьревай, беладикай хуьз хьанач Кьуьчхуьр Саид. Намус патал авуна на кьегьал кар, хандиз табий хьанач лагьай туна тӀвар. Мецел мани, мягькем хурал алаз тар, Куьре Самур машгьурна Кьуьчхуьр Саид. ГьикӀ ина агъуз чи шаирри абуру виридахъ ихьтин ялавлу, цӀелхемдин, рикӀин ана къвезвай цӀелхемдин цӀарар ава, Дагъустандин, са мад за ам хъийида, Дагъустандин халкьдин шаир Ханбиче Хаметовадин, гьайиф хьи, ам яш хьанвай дишегьли яз адакай къвез хьанач, амма вичин гьалар акьван хъсанзавач, гьадаз чна ам авунвай тир, теклифнавай тир, Ашукьдин Няме лугьудай ана ихьтин цӀарар гузва. Жавабар тахьай суалар я сел, куьз атаначир чи ивидал звел. Алатна легьзе, чи рехъ дуьз фенач, хиве кьан чавай шаир хуьз хьанач. Гьа югъ къенин югъ алуд тежер яз, сузади кьунва чи ашукьдин саз. РикӀер къарсурдай мусибат нагъма, алудиз тахьай айибдин дагъма. Ихьтин ялавлу цӀарар ава, амма еке ам я, вири инал кьилиз жедач, инал алаз квез ихьтин ам гузва. Гьахьтин ам авазва чи рагьметлу хуьруьнви Айдубег Камилован са шиирдани гьахьтин цӀарар ава, имани за инал куь фикирдиз са бенд хьайитӀани лугьуда. Лацувал таз чӀулаввилиз икрамдай, кас бажагьат чи арада жагъида. Хайи ватан рекьин тир илгьамдай, ацӀурна чи такабур хва Саида. Инал нубатдин ам заз и гафар лагьанва, кхьенвайвиляй, рагьметлу Айдунбег Камилован рушни сифте кьилел чахъ галаз и мярекат кьиле тухун паталди, хъсандаказ иштиракиз чахъ галаз санал къени атанва иниз, гьадан хва Саидни атанва чахъ галаз инал, рагьметлу Айдунбег Камилова гьи чи Саид бубадин гьуьрмет яз вичин хцел Саид лугьудай тӀвар эцигнава. Генани алава яз са гъвечӀи хьтин ама, хизандин ама зан пулан, зан зи хтулдал Саидан тӀвар эцигнава. Куьн вири сагърай, чи арада жедайбур гьамиша къени ихьтин мярекатар хьуй, Кьуьчхуьррин халкь, лезгийрин халкь, дерин ама ва тарих авай, вири жуьредин ам лайихлувилер авай халкь я, гьабурал чна дамахзава, чи халкьдин рухваяр чна рикӀел хвена кӀанда, гьабур винелди акъудна кӀанда. Алан алава яз чна чак жедай алакьунар абур авуна, Махачкъала шегьерда чун республикадин кьилин патай чарар атӀабур кхьена, гьелелиг икӀ къалурун яз, эхиримжи кьабулнавач гьелелиг. Махачкъалада са куьчедин тӀвар, Аллагьди гайитӀа, алахъзава чун, ядайвал, чи Кьуьчхуьр Саидан куьрсе. Ибурни чна ийизвай абур я. Идалайни генани ам яз, чна адан патав, Союз писателей Дагъустандин адан патав фейи вахтунда, ада чаз лагьана, гьелбетда, лап хъсан кӀвалах я вири ам я лагьана, анжах лагьана урус чӀалал кхьенвай шиирар квехъ юкьван ава лагьана, заз ктабар, маса затӀар къалур лагьана, зазни гьадан вири шиирар чир жедайвал зам кӀелнайтӀа хъсан тир лагьана. Гьадаз килигна, чна и ихтилатдин урукьлухдин гатун вахтунда тадидиказ жедай куьмекар зани гана, таржума авун патахъай, манадин жигьетдай мана гьикӀ амун паталди, инал атанва, чахъ галазва гьамани, ама, Мурад Саидов, гьада, чна санал ихьтин са ктаб авунва, урусдал кхьенва, вучиз лагьайтӀа маса халкьарин векилриз чир хьун паталди, гьадан тарихдикай, са кьадардин шиирар чна вири таржума авунва аниз урус чӀалаз, гьахьтин ктаб акъуднава чна, «Народ и свобода», «Халкь ва азадвал» лагьана тӀвар гана, винелни алазва Кьуьчхуьр Саидан шикил. Буюр, квезни гьам кӀела инал, ама, Мурад стха. Мурадни Саид кьведни куьн инал ше, акурай чи халкьдиз куьне авунвай абурни. Саид, значит, Кьуьчхуьр Саидан тӀвар ганвай Айдунбег Камилован хва я, инал виридаз чир хьун лазим ама, Мурадни и ктаб кхьенвай ама, куьне багъишламиша, за абуруз кьилди гаф тагайтӀани, абуру инал атана, гьа ктаб кхьайтӀани квез къалуриз кӀанзава. Буюр, инал ша кьван. На, гьуьрметлу мугьманар, хуьруьнвияр, ихьтин ама ктаб авунва чна урус чӀалалди, маса халкьдин векилризни чир хьун паталди, вуч кас тиртӀа Кьуьчхуьр Саид, гьайиф хьи, икьван касди Кьуьчхуьр Саидан абур, гьакъикъатдани урус чӀалаз таржума авурбур тӀимил ава, гьабурни гьатнава инал и чи Нариман стхади кхьенвай ктабдани гьана авазва, инсанар, лезгидал кхьенвай ктаб я, таржумаярни ава, сад-вад шиирар гьаданбур аманваз. ГьакӀ има кьилди ам яз, кхьенва чна ихьтин ктаб акъуднава, чак жедайвал, ва Мадни чна экземплярар акъуд хъийида, квек халкьдивни жезмай кьван агакьарда. Инал Мурад стхадиз за гаф лугьуда, имани чи ина рагьметлу Айдунбег Камилован хва я, тӀварни вичин Саид я, и чи Саид бадин гьуьрметдай вичиз тӀвар ганва вичин девирда. Сагъ хьуй чеб гьахьтин кьегьал рухваяр. Квез вирибуруз сагърай, и мярекат атанвай инсанриз. Достоинство Саида Кучхуьрского в том, что благодаря ему зародилось большое количество и поэтов, и много образов, всего этого. Достойными его последователями были и Етим Эмин, и Сулейман Стальский. Очень много чего благодаря этому поэту мы заимели в нашей литературе. И недаром он является первым классиком лезгинской литературы. Второй идёт Етим Эмин, третий идёт Сулейман Стальский. И наша цель, и даже я сказал бы не цель, а больше всего наш долг оберегать вот то наследие, что у нас сохранилось о нём. Об его истории, биографии очень мало чего известно. К большому сожалению, мало чего сохранилось, как о его личной жизни, так и о его поэзии, и из его поэзии тоже. Но то, что сохранилось, нам даёт вполне достаточно того, что сохранилось, чтобы говорить о том, кто он есть и какую ношу он занимает в лезгинской поэзии. И это самое главное. А остальное всё сохранил народ. И, как говорится, в первую очередь благодарность ему, самому народу, а потом уже всему остальному. Спасибо. Сагъ хьуй, вун чан. Гьелбетда, шегьерда чӀехи хьанвай аял я, лезги чӀалалди стӀун рахазанда, стӀун четинзава, са кӀел урусдал лагьана, гьайиф хьи, гьадазни чна лезги чӀал чирда хъсандиз рахадайвал, иншаллагь. Алава яз, гьуьрметлу инал кӀватӀ хьанвай мугьманар, хуьруьнвияр, и йикъара гьи кьадардин гьихьтин чӀимел яз, ихьтин гьава яз, зулун гьава яз, чнани стӀун кьван рикӀикни квай, гьелбетда, сентябрдиз мас чӀавуз хьанач, ноябрдал аватна лагьана амзава. Къе Аллагьди чаз гьихьтин югъ ганватӀа килиг, гьадан руьгьдиз амна, рагъ чаз хъуьрезва. Гьамиша гьихьтин къени мярекатариз, къени абур хьуй, чна ийизвай кӀвалах къени тирди Аллагьди чаз рехъ ганва. Ана чаз Кетин дагъдини, Шалбуз дагъдини саламар гузва. Куьн вири сагърай, чан хуьруьнвияр, чан мугьманар, азиз мугьманар. Сагърай куьн. Гаф гузва СтӀал Сулейманан райондин совхоз Герейханован хуьруьн библиотекадин заведующая Рустамова Эльза Ханахмедовнадиз. Гьуьрметлу Кьурагь райондин, Бугъдатепедин, кьуьчхуьрвийрин жемят, квез виридаз салам алейк, чи СтӀал Сулейманан райондин патай. Чна дамахзавайди я гьахьтин кьегьал хваяр чи ватандихъ, чи лезгийрихъ хьунихъди. Кьуьчхуьр Саидар хьтин, ашукь Саидар хьтин хваяр чаз чи дидейри ханвайди. Чаз гьахьтин хваяр хьун авурди жени хъийидайди. Къуй чи балайри гьахьтин бубайрал дамахна, ирс давамарун, им чи виридан мурад я. Ирс гьикӀ давам жезвайди? Чна дуьз тербия гайила и балайриз, гьабур дуьз рехъ къалурна, абуруз тарих чирна, абуруз чӀал чирна. ЧӀал чир тийидайди буьркьуь я гьа инсан. Жуван хайи дидедин чӀал чир хьана кӀанзавайди сифтени-сифте. Чаз аквазва, гьихьтин чаз шаирар аватӀа, Мердали Жалиловар хьтин, Байрам Салимовар хьтин, Фейзудин Нагъиевар хьтин, Гьаким Къурбанар хьтин, Сажидин Саидгьасановар хьтин рухваяр, Абидин Саидович Камиловар хьтин, гьахьтин хварал чна дамахзавайди. Къуй гьахьтин хваяр хьурай чи чилихъ, абур чи дидейри ханвай. Гьахьтин лезги дидейри. За и халкьдиз, виридаз, чи виридан патай къенин и сувар мубарак ийиз кӀанзава. Зи буба Хуьрехуьряй я, зи бубадин диде Кьуьчхуьряй я. За гьадал шадвал ийизвайди, чан зи халкь. Кьуьчхуьр Саидакай лагьайтӀа, я гьукуматди, я Министерство культурыди сад рикӀелна атанвай туш. Гьа хъел за кткана, гьада за мярекат кьиле тухун авуна, инал шагьидар ала, гьа мярекатди акур, атай мугьманриз за еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. РикӀе къаст турла, илгьам турла, вири кӀвалахар чавай жедайди зун ягъунвайди гьа кӀвалахдихъ. Сифтени-сифте я Аллагьди чаз къуват гурай. Ахпа чна и камар вегьиник, чаз чнани са тӀимил кьван камар вегьез гатӀунна кӀанзавай, чан лезги халкь. Лезгивал квадармир, лезгивилин иви квадармир садрани. За квевай тӀалабзавай гьам я. Ашукь Саид, квез акурвал, гьада вичин суьрет вичин шиирра гана. Къарагъна зун меселай къе, цуьк алай чӀур аквазвач заз. Яраб хьанватӀа экв, хур алай хуьр аквазвач заз. Къекъуьрна гъил, жагъурна саз, тезена кичӀ гьатзавач заз. Ядай квез са дердлу аваз, симерин нур аквазвач заз. Инал чи Шагьабудин Шабатова кхьенвай «Ирс туна Саидан» лагьай шиир кӀел туна, завай инлай хъфиз жедач. Хандиз атана лугьуз хъилер, Саидан акъуднай вилер, галай кьван инсанар кӀвалах, белки куьз садни жеч чӀалахъ. Сарарик мецер кутуна, хандин тереф хуьз гатӀунна. Вучиз лагьайтӀа са касни къарагънач а майдандиз, тфу ганач а шейтӀандиз. Амма вуч гапурри къакъара кьунвайни пас, ам жегьил тиртӀани дуьнья акунвай. Ам рази хьаначир кьисметдал лагьанай, ам расалмиш тахьана амукьич лагьанай пехъи вак эркекдал. Халкьдивай гаф лугьуз жез амачиз, вучин хан я кьван. Амма гьар авай вичин къайгъуйрик, вучин ширин я чан я кьван. Невейриз ирс туна Саида, кьегьал хва лугьузва Саидаз. Ам рикӀера авазва виридан, регьметар гъизва датӀана, азабрик кур хьана кьейидаз. Гьуьрметлу зи халкь, гьа вахтарани гьадан тереф хвейи инсанар гзаф хьанай. Ашукь Агьмеда гьа кӀвалах, гьа агьвалат гьадан кьилел атайла, ихьтин цӀарар кхьена. Агьмаза рад, гьикӀ гъана и хабар на, пеледиз кьан мециз яна къабарна, я залум хан, къалур ийиз зарбар на, ашукьди ваз вуч авуна къаза ваз? Ван хьайила, дагъдин салар лал хьана, алван зилел чӀулав хал хьана, къацу векьер кьурана кӀвал-кӀвал хьана, Агьмедаз пис кьуьд атана гадамаз. Ашукь фида, чуьнгуьр тада аманат, лагьай гафар мецери гуз риваят, Саидан кар кьамир дуьшуьш аламат, чилин винел я хан, я бег сад амаз. Гьуьрметлу зи халкь, квез виридаз къенин югъ мубаракрай. Квез гьамиша гьа ихьтин суварар хьурай куь кӀвале, куь хуьре. Зи дамаррани физвайди гьа и Кьурагьрин иви я. Зи бубайрини гьа и Кьурагьрин яб хъванани. Зун гьадал шад я. Къуй куь кӀвале берекат, садвал, шад межлисар хьурай, азиз дустар, сагърай зи халкь. Авай вириз хьурай ленет, курпай хуш, ви абурдар сифат низ хьуй бес къе хуш. Хилер беден иви куруд келле буш, бес мус жеда са гьахъдаван Къарагуьз. Я хул бармак чӀулав рекьел пӀир хьана, чи хуьр, уба виринра уф чӀур хьана, ругун чӀугвар рат рушарин хур хьана, бес мус жеда са гьахъдаван Къарагуьз. кӀанда зи халкь. Салам алейкум, Кьуьчхуьрин жемят, зи гьуьрметлу халкь. Квез къенин суварар мубаракрай. Кьуьчхуьр Саид «Зи чарх кьулухъ элкъвенва». Эй, эренлер, зи чарх кьулухъ элкъвенва. Рагъ игизай уьмуьр къакъудна хьи зи. Икьван залум, напак тир Сурхая, даим шадвилер акъудна хьи зи. Аллагь, дуьнья куьз икӀ ятӀа, я Раб? Кана зи жигер, хьана хьи кабаб, залум Сурхая заз гана азаб, вилерин ишигъ къакъудна хьи зи. Садбуруз къизил, садбуруз гимиш, садбуру мал хуьз, садбуру камиш. Дуьнья, вун нивди хьанва гуьруьшмиш, девранрикай пай хкудна хьи зи. Лаф гьейда кхьейдаз майил хьана зун, Худади гайидаз наил хьана зун. Язух Саид, гила саил хьана вун, гъам-гьижранди рикӀ акъудна хьи зи. Куь рикӀер са чӀавузни гъам-гьижрандин, пашманвилин инжиклу тавурай. Я Аллагь, квехъ чандин сагъвал, ислягьвал хьурай. Гила зи ученицади, Бабаева Зелихади, квез шаир Алирза Саидован баллада «Саидан вилер» кӀелда. Буюр, я бакал. И дуьньядиз килигзава пашмандиз кьве вил. ЧӀулав цавуз килигдайвал кьурагьрин кьве вил. ЧӀулав я цуьк, чӀулав я гъед, чӀулав я гьакӀ раг. Анжах кьве вил, анжах кьве вил, экуь я кьве раг. А вилериз кӀвахьнава кьел, гьинва вун, зи халкь? Русвагьнава намусдин кьеб, амачни кьегьал? ТахьайтӀа куь вирибурун буьркьуь я вилер, аквазвачни ивидавай кьурагьрин вирер? Гьич садани къачузвач лаш, къачузвач нажах. Гуя хьанва, гуя хьанва вирибур начагъ. Хкажзава Саида кьил, гъиле кьазва саз. ИкӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет хьурай заз. Ни туна ви кӀарабда кичӀ, Шарвилидин эл. Къарагъ, хандин вилериз къе яда чна кьел. Къарагъзава КӀири Буба кьурагьрин ялав, ламарал хьиз акьалжзава ханарал жилав. Са чӀалалди рахазва къе чуьнгуьрни тфен, сад хьайила садавайни кьаз жедай туш фед. Халкьдихъ шедай вил акъатда лагьай хан, фекьи. Вучиз хьанвач бес Саидан вилер къе буьркьуь? Чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер? Гьавиляй къе экуь тушни кьурагьрин вирер? Чухсагъул, сагъ хьуй, Аллагь куьн вири. Гаф гузва Филерин хуьруьн учительницадиз Шалбузова Айнадиз. Гьуьрметлу ватанэгьлияр! Кьуьчхуьр Саидан руьгьдикай пай къачунвай, Кьуьчхуьр Саид рикӀелай алуд тежез еке къадамралди иниз атанвай гьуьрметлу мерkezдай иниз кьван атанвай мугьманар, квезни хвашгелди, куьн гьамиша ихьтин шад мярекатрин кьил гваз кьиле хьурай чи. Играмибур, Кьуьчхуьр Саидан мярекатдиз бахшна кхьенвай шиир накь за гьакӀ къе кӀел тавун акъвазиз хьанач, зун еке камаралди иниз атана. Акъуднай ханди Саидан вилер, рикӀени вилер авай хьиз туна. Генани пехъи хьанай алчах хан, акурла адан чуьнгуьр хьиз туна. Рехъди хьана сес гужлу хьайи шаирди ханар авунай русва. Вилер акъуддай къанлу жаватриз авай затӀ яни гьич са кӀусни я. Намусдин гуьзгуь хьтин вилерай ивидин сел физ кисначир шаир, Элди хъел-хъвена, раханай куз-куз, рикӀ авай хурал эцигна чуьнгуьр. Чуьнгуьрдилай мад гьич гъейри яракь куьруь уьмуьрда хьанач Саидахъ. Къени ашукьри саз хурал кьуна, симерал чан гъиз атӀуз ава гьахъ. Пуд лагьай асир, вилик ква Саид, хьанва адан руьгь чи руьгьдиз даях. Инлай кьулухъни шумуд несилриз руьгьдин регьбер яз амукьда булах. Кьурагь дагъларин цин гьар стӀалда ава Саидан чуьнгуьрдин аваз. Шаирдин яракь уьмуьр амай кьван амукьда чилел рахаз чахъ галаз. Вилик ква адан экуь тир къамат, вичин тӀвар алай хуьре гуьмбет яз. Руьгьдин хазина, чуьнгуьрдин аваз, Кьуьчхуьр рикӀе аваз хъвада шуьрбет яз. Тек са дерт ваъ, рикӀе Кьуьчхуьр Саидан муьгьуьббатдин дертни авай жигер куз. Фена экуь дуьньядилай дуьнья дар, хьайи чӀавуз ханги къастай вилер куз. РикӀ гьикьван эхнатӀани азабар, къени адан мез билбил хьиз рахазва. Пак стӀалрай къвезвай дагъдай Кьурагьрин чаз Саидан экуь къамат аквазва. Вуж я кьена лугьузвайди чи Саид? Чуьнгуьр ягъиз ама кьван ам арада. Вуж я квекай мяфедин кьил кьур шагьид? Айибда чун, амач лагьайтӀа чарада. Тади мийир, сурал цуьквер эцигиз, юргъун хьана, фенва лагь гьакӀ ахвариз. Къаш авачир цам кӀан жедан гилигиз, къаш я Саид элкъвенвай чи накъвариз. Къаш я Саид кукӀвар тахьай кӀашунвай, гьикьван кӀашар илигайтӀан винелай. МуьтӀуьгъ тахьай кӀаш я Саид, кӀаш я хандин лашунвай, алудмийир Кьуьчхуьр Саид рикӀелай. Пуд асирдин къаш юкьвавай къизил я, накь хьиз къени пакамазни нур гудай чуьнгуьр хурал алаз фейи билбил я, азадвилин майдан патал хур кудай. Дагь, дегь къагьриман дувул я вун ханариз, муьтӀуьгъ тахьай кьел вегьейлан вилериз. Кьуьчхуьр Саид, чешне я вун халкьарин, уьмуьр амай кьван истеклу рикӀериз. Вилер акъудна, тунай на шаир, дуьньядикай пай атӀай саил хьиз, вун амач Сурхай, рахазва Саид, уьмуьр давамиз назик билбил хьиз. Чухсагъул квез, играми. Гила гаф гузва шаир Шагьабудин Шабатоваз. Кьуьчхуьрин хуьре хуьруьн югъ къейд ийидай вахтунда «Лезги газетда» вад касдиз кьисмет хьана иштирак авун. Мердали Жалилов, зун, Тажудин Мегьамедов, Нариман Ибрагьимов. Зунни Мердали кӀвачи-кӀвачи экъечӀна Кьуьчхуьрел аквадай майдандал. Ина авай тӀулар, ина авай мулкар, Кьуьчхуьрин хуьр, чкаяр акурла, чун мягьтел хьана. Мердали мягьтел хьана, идал и чкаяр акур, залай яз аквазва, аквазва, мягьтел хьана. Инал лагьай юлдашри къейд авурвал, рахай, а хуьр гадрун гьайиф я. Хуьр гадрун гьайиф я. Дяведин вахтунда 400 кӀвал авай хуьр къе са кӀвални мичиз тун, им хъсан жедач. Ахпа за хкведай рекье и жуьредин шиир кхьена. Хкаж жезва зун Кьурагь вацӀ галай патай винелди, физвайди Кьуьчхуьриз зун суьгьбет ийин куьрелди. Акъат хьайла вини кьилел, масад тир заз акурди, белки, чӀалахъ жедач жеди вилералди такурди. ЦӀийи дуьнья, цӀийи алем, рикӀ къудгъунна хурази, вил акьуна аял чӀевиз, чӀавуз Саид къекъвей чӀурази. Саидан хуьр, адан кӀвалер, кӀарди ам къекъвей кьван, акуна заз, амма вилер хквазвачир ишер кьван. Вуч гуьзел тир Ести дагълар, кьезил шагьвар къугъвазвай, а шагьвардиз цуькверикай иер кӀунчӀар хразвай. Вучиз икьван чӀавалди заз иерияр акунач, яргъалди за фикирар мад и легьзедилай хъувунач. Зи фейиди уьмуьр хьанач, мал хьиз хьана чӀуравай, гила зи рикӀ худ гунзава, экъечӀиз кӀанз хуравай. Яшамиш жез гила анжах кӀан жезва заз хъсандиз, уькӀуь-цуру дадмиш ийиз лайих тирвал инсандиз. Зини гила хьанва яшар 60-далай алатна, на лугьуди бейхабардиз зун ахварай аватна. И сеферда акур чӀавуз зи рикӀ акьван уьлуьгна, мягьтел хьана амукьнач зун а чкаяр акуна, тух хьаначир килигна. За лугьузва: и шикилар куьз акунач эвелдай. Рахаз, рахаз, жув-жувакди хквезва зун атайвалди чи Саидан магьалдай. Гила фикир ийизва за, абур къе заз акуначир, за вилер гьикӀ акьалдай. Чухсагъул, Сара. Нубатдин гаф гузва лайихлу муаллим, шаир Булангерек Ибрагимовадиз. Гьуьрметлу Кьуьчхуьр хуьруьн жемят, за квез и сувар мубаракзава. Вилижни Советрин Союздин игит Аббас Исрафилован тӀварунихъ галай гимназиядин коллективдин патай. Заз исятда гзаф ихьтин яргъияр ийиз кӀанзавач. Жува кхьенвай Кьуьчхуьр Саидаз тӀвар алай шиир кӀелиз кӀанзава. Дуьнья кӀвал я, чун я вири мугьманар. Къвез-хъфизва иниз гьикьван инсанар. Девирар физ, масадбуру дегишда, вири алем гьатда маса нехишда. 18 лагьай вишйисарин эхирда агъайри халкь тунвай залум пехирда, Сурхай ханди, залум къанлу шейтӀанди регъвезвай эл квадарна чин инсандин. Бахтсузвилер кьадарсуз тир ханлухда, элдин уьмуьр тунвай чӀулав палчухда. РикӀел атай чиркин крар тамамриз, Сурхай авай уьмуьр шаддиз давамриз. Амма халкьдихъ авай игит рухваяр, адан дертал хабар кьадай архаяр. Чун невеяр Шарвилидин Давудан, мегер чна алчахдан гаф къачудан? Ашукь Саид, Кьуьчхуьр хуьруьн къагьриман, саз хураллаз мани лугьуз пагьливан, ахварик квай халкьдин къатар юзуриз башламишна гьахъсузвилер къарсуриз. Хан лугьудай ягъи гьатна хуьрера, залумариз ажугъ аваз вилера, кьисасдин цӀай твазва ада рикӀера, я сад Аллагь, им вуч дуван хьана чаз? Мани лугьуз къуват гана эллериз, муьтӀуьгъ жемир зи халкь хандиз, беглериз. Чан гъана лап кесиб халкьдин гьиссерал, Саидан тӀвар хьана элдин мецерал. Машгьур хьана ашукь лезги хуьрера, риб хьана ам акьур халкьдин вилера. Къати хьана Сурхай хандин пехъивал, тергда лугьуз и Къучагъдин хцивал. Ханди ашукь вичин патав гъиз туна, мани лугьуз эмир гана саз кьуна. Саида кьил жуьрэтдивди хкажна, хандин чиниз килигна вич акъажна. Лагь са мани, лагь кван вуна заз ви чӀал, килигин зун ви сесини лугьур гьал. Саз хкажна чи Саида секиндиз, хандин чинал лагьана икӀ эркиндиз: Авайвилиз хьурай лянет, Курбай къуш, ви амурдар сифатниз хьуй бес къе хуш. Гъилер, беден ивид куруд, келле буш, бес мус жеда са гьахъ дуван, Къарагуьн? Вуна хъсан лугьуда вун устӀар я, амма инал алайбур зи папар я. Вун ви ягьсуз вилерай куьз килигна, кӀанзавани за вал пая илигна? Алат, акъуд и ягьсуздин вилерни, барбатӀ хьурай ам атанвай рекьерни. Тухвана и эмир кьилиз жаллатӀри, азгъунрин чан куьз кьуначир ажалди. Акъвазнавай Саид акур уьтквемдиз, эмирна мад кьелни вегьин бегьемдиз. Киснач Саид, вилерай физ ивияр, лянетралди гатаз ханни зилияр. Гьиниз фена, дуьньяда ягь амачни? Эй, чӀехи кас, вай са гьахъ кар аквачни? Факъир Саидди дарда сад акьачни? Агъзур агьдин гузад ягъай Къарагуьл. Гьайиф, гьайиф, жегьил шаир вилерви, и хабарди кана халкьдин рикӀерни. Девирар физ алатнава шумуд сар, лезги халкьдин рикӀе ава ви багьа тӀвар. Кьуьчхуьр Саид, вун чаз даим вине я, ви намусдин, вун намусдин, азад руьгьдин бине я. Фикирмир хьи, къе дигана шад я чун, кьве пайнавай миллетрикай сад я чун. Кьуьчхуьр Саид, баркаллу хва, камаллу, агъуз тахьай Сурхай ханди заваллу. Къе сагьиб я вун чӀур тежер гуьмбетрин, элдин патай хара я ваз гьуьрметрин. Гьайиф, ашукь, яргъал фенач уьмуьр ви, аманат яз хуьзва чна чуьнгуьр ви. Лезги халкьдин ирс амай кьван чилерал, баркалладин таж я вун чи кьилерал. Чаз мугьман яз атанва пуд Къазмайрин юкьван школадин аялар. Исятда квез Алирза Саидован баллада «Саидан вилер» кӀелда вад лагьай классдин ученица Исмаилова Зухради. Сажидин Саидгьасанов. «Саидан ватанда». Кьурагь дагълар, Кьурагьрин вацӀ, дегьдевиррин гияр шегьер, халкьдин рикӀяй акъудай кьацӀ, рикӀел хкин вахтар зегьер. Ягъул бармак чӀулав рекьел Мурсал лугьур са хам хьана, вуч атайтӀа вичин рикӀел, гьам тарихда таз кӀан хьана. Лезгистандин гьар са патаз ашукь Саид машгьур хьана, шиирралди девир гатаз, акур хандин гьал чӀур хьана. Пачагьди чир, хан авай чӀал, чи Саидаз тушир хабар. Хандин папар хьанва серсер, хандин вилер къава хьана. Виридалай тир гуьрчег свас ашукь Саид сифте акур. Гуьрчегвилиз пара тир хас, икьван чӀавал ерли такур. Саид авай тавханада, на лугьун, мад кас авачир. Хандин кефи ни ханатӀа, хабар кьванни кьаз авачир. Гъил хкажна тур хьиз кьетӀив, межлис чӀурдай къуват хьана. Ашукь Саид атӀана тир, пагьливан хьиз ават хьана. Алирза Саидован «Саидан вилер» баллада. И дуьньядиз килигзава пашмандиз кьве вил. ЧӀулав цавуз килигдайвал Кьурагьрин кьве вил. ЧӀулав я цуьк, чӀулав я гъед, чӀулав я гьакӀ раг. Анжах кьве вил, анжах кьве вил, экуь я кьве рагъ. А вилериз кӀвахьнава кьел, гьинва вун, зи халкь? Русвагьнава намусдин кьеб, амачни кьегьал? ТахьайтӀа куь вирибурун буьркьуь я вилер, Аквазвачни ивидавай кьурагьрин вирер? Гьич садани къачузвач лаш, къачузвач нажагъ. Гуя хьанва, гуя хьанва вирибур начагъ. И кар акур ханди вичин къалурзава гуж. Хкажзава Саида кьил, гъиле кьазва саз. ИкӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет хьурай заз. Ни туна ви кӀарабда кичӀ, Шарвилидин эл? Къарагъ, хандин вилериз къе яда чна кьел. Къарагъзава КӀири Буба кьурагьрин ялав, ламарал хьиз акъажзава ханарал жилав. Са чӀалалди рахазва къе чуьнгуьрни тфенг, сад хьайила садавайни кьаз жедай туш фенг. Халкьдихъ шедай вил акъатда, лагьай хан фекьи, вучиз хьанвач бес Саидан вилер къе буьркьуь? Чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер? Гьавиляй къе экуь тушни кьурагьрин вирер? Кьуьчхуьр Саид, «Чан зи гуьзел». Суьгьбет ийиз тавдин кӀвале, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел, чӀуру фикир тамир рикӀе, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел. Ви тӀварцӀиз кьий акьван иер, зун акурла ийизвай хъвер. Са вун галай йикъар, йифер, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел. Зун яр я ви, жемир хелвет, ша зи патав, ая суьгьбет. Ви гьар са гаф ширин шуьрбет, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел. КӀан тахьуниз авач делил, рикӀ жеда зи пара сефил. Ви метӀерал эцигна кьил, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел. Жуван патай аманат яз, ширин чан зи, гуда за ваз. Тахьана гьич вакай яргъаз, кӀанда рикӀиз, чан зи гуьзел. Сахелин йисара школадин директорвал авур Рамазанов Хизир Рамазановича чаз исятда Нюхов Мухтаран шиирар кӀелда. Гьуьрметлу мугьманар, хуьруьн жемятар! Къенин и шад юкъуз куьн хуьре кӀватӀ хьана Саидан еке юбилей къаршиламишиз зун гзаф шад я. Квез хвашкалди, квез гьамиша шадвилер хьурай. Заз гьамиша Саидакай фикир, идан лагьанбур кӀел хтайла, саки агьвалатар кӀел хкведа. Студент вахтар тир. И за ихтилатзавай инсанар пудни рагьметдиз фена, вичиз рагьмет хьуй. Добек Камилов, Велиханов Велихан ва Мурадов Мезула. ГьикӀ ятӀани шагьалда санал Сулейманан багъда, ибуру зазни теклифда чпи галаз кӀвализ хтун. И рагьмет хьайибурун кӀвализ хъфей вахтунда и цлал чуьнгуьр куьрснава. И рагьмет хьайи Добека чуьнгуьрдиз килигна къачуна хьиз, агь, Кьуьчхуьри Велихан, Гьарун лагьана, Кьуьчхуьр жуван чуьнгуьрдал руг ацукьун дуьз туш хьи бес лагьана, къачуна чуьнгуьр, алай пек элкъуьрна хьиз са макьам яна ва Саидан Севдигин тӀвар алай мани лагьана. ГьакӀ хьайила, садрани Кьуьчхуьр жувар саз амай кьван, лезги халкь саз амай кьван, Саидан чуьнгуьрдин симери фаз кьадач. Заз исятда чи ими Кьуьчхуьрви Мухтар имиди чар ракъурнава и межлисдиз. Вичикай кефияр авачиз къвез хьанач, тӀалабзава вири хуьруьнвийриз, вири мукьва-кьилияр алай чкадал и шиир кӀелун. И шиир за лезги поэзиядин бине эцигай чӀехи шаир ашукь Кьуьчхуьр Саидан юбилейдиз бахшзава. Лезги поэзиядин устӀар, тарихда на туна ви тӀвар. Авур чи хуьр виридаз ашкар, ашукь шаир вун я, Саид. Ван хьайила ви гафар акси, ханар-беглер хьана пехъи. Хъваз кӀан хьайила чпиз иви, акъудна ви вилер, Саид. Вун гъед я са туьхуьн тийир, чӀал рикӀелай гьич фин тийир, ханарив гьич туькӀуьн тийир, ашукь шаир вун я, Саид. Алимет, Айдунбек хьтин невеяр ваз хьана, Саид. Жегьил шаир Фазил хьтин сад Аллагьди гана, Саид. И мярекат туькӀуьрнавай вирибуруз гзаф сагъул, Кьуьчхуьрви Мухтаран патай садвал, сагъвал ая кьабул. Гьуьрметлу иштиракчияр, зун шиирар кхьинин рекьяй артух чирвилер авач, куьне заз гъалатӀрилай гъил къачу. Чи Лезгистанда ихьтин мярекатар гзаф хьурай. Чи кьегьал бубайрикай, дидейрикай, рухвайрикай, рушарикай, гьабурун игитвилерикай чи къведай несилдиз чир жедайвал. Квез вирибуруз чандин сагъвал, рикӀин шадвал хьурай. Агъсакъал Нуьхов Мухтар Жамалдинович. Чухсагъул, чан сагъ. Нубатдин гаф шаир, композитор, журналист Гусейн Рамазановаз гуда. За ихтилатар гзаф ийидач, давамарна тадач. Вучиз лагьайтӀа за инал лагьана са кьвед-пуд гаф гуз туна зи фамилиядик. Абурухъ пуд жедач, захъ месела са 10 ква акал жезвач. Гьисаб кьазун лазим. Кьуьчхуьр Саид, хандин мецел цаз хьайи алмас гафар гьар са чел хьиз ракъурай. Виш йисара гъамунин пад кьаз хьайи жавагьирар рахазва ви цӀарарай. Заманаяр чав аквазва, адан нур, чин чав акьазва, Лезгистандин рикӀ акъвазва. Кьуьчхуьр Саид, устад Саид, Кьуьчхуьр Саид, чирагъ Саид. Мад жеда Саидарни дюлберар, Кьуьчхуьрри хуьр, жеда алван цуькверар, шумудни сад дегишна регьберар, ви тӀвар ава махлукьатдин эквера. Заманаяр чаз акъвазва, адан нур, чин чав акьазва, Лезгистандин рикӀ акъвазва. Кьуьчхуьр Саид, чирагъ Саид, Кьуьчхуьр Саид, устад Саид. ХупӀ жедай иникай Айдунбег амайтӀа, Саидан тӀвар алай хциз ягъин гъил. Руьгьер сагъ я, яраб уьмуьр кӀамайтӀа, мерд инсанрал девлетлу я лезги чи. Гьеле вини хуьре мярекат тухвайла са гьава рикӀел атана. Адаз за чан гъана яваш-явашдаз, школада шад мярекат тухудайла аялрин чирна, ишлай ценеден кхьена зун композитор я. Белки зун музыкада СтӀал Сулейман яз жеди. Белки им за заз лагьанвай тариф я, гаган жувакай тариф авуна. Ишлай виш гьава туькӀуьрна, абур рикӀел хуьнни, нотаяр галачир. Имни тӀимил кӀвалах. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, пара гьуьрметлу патай атанвай мугьманар! Чухсагъул квез, къе атана и Кьуьчхуьрин тӀварцӀелди, Кьуьчхуьр Саидан тӀварцӀелди туькӀуьрнавай мярекат къаршиламиз куь пайна кутазва. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз и мярекат кьилиз акъуднавай администрациядин кьил чи хтул Жабраилов, депутатрин коллектив, Кьурагь райондин руководство, сагърай вири къе неинки са Кьуьчхуьрин хуьре, Кьурагь районда ва къвалара гвай маса районра хабар гана ихьтин мярекат авайди. Кьуьчхуьрин хуьр къадим заманрилай эсиррал-эсирралди чизва виридаз ашукьрин, тинисдаррин хуьр тирди. Къени Кьуьчхуьр Саидан эсирар себеб яз чи арада акъатзава мадни шаирар. Гьабурукай сад яз Гуьллят Османовади икӀ кхьизва: Эй, зи Кьуьчхуьр, хайи ватан, кьуд пад дагъни булах я ви, муьтӀуьгъ тахьай хандиз мурсал, ашукь Саид дамах я ви. Дугъриданни, эхь, Кьуьчхуьрин хуьр дамахдай хуьр я. ГьакӀ хьайила за пара яргъал ихтилатардач, вучиз лагьайтӀа рахаз кӀанзавайбур гзаф ава. Сагърай акьалтзавай несилни, гьабурни Кьуьчхуьр Саидан несилдикай я, агалкьунар хьуй, чан сагъвилер хьуй квез виридаз, куь чанарик берекат кутурай, куь суфрадик берекат кутурай, куь хизанрик берекат кутурай. Сагърай куьн. Кьуьчхуьр Саид, адан тӀвар кьун бес я, гьахъ, адалат, азадвал патал женг чӀугур, халкьдин панагь ханариз, беглериз муьтӀуьгъ тахьай ва акси экъечӀай агьалийрин гьиссерал чан гъидай эсерар яратмишай шаир я. Ам чун патал датӀана экв гузвай нурлу гъед я. Гаф гузва Докузпаринский райондин Микрай хуьряй атанвай ашукь Таираз. Эй, эренлер, зи чарх хьелкъана, нурлу уьмуьрдин циф агудна хьи зи. Зулумкар Сурхая зи даим ачух, хъуьрезвай шад гьуьлер акъудна хьи зи. Я Аллагь, дуьнья гуьз ятӀа, я Раб, кана зи жигер, хьана хьи кабаб. Напак тир Сурхая гана заз азаб, вилерин пак ишигъ акъудна хьи зи, вилерин пак ишигъ акъудна хьи зи. Садбуруз къизил жез, садбуруз гимиш, садбуру хепӀал хуьн, садбуру гамиш. Дуьнья вун нивди хьанва гуьруьшмиш, на девраникай пай хкудна хьи зи. Ава гуьзлуь заз игитар акуна, кьарай къведач рикӀи мад вун такуна, такуна, такуна. Яд алуч зун зи бедендин цӀай кьуна, яд алуч зун зи бедендин цӀай кьуна. Вун гьинавай рикӀин дарман, севдигим, севдигим, севдигим. РикӀ алай яр гъилай кьатӀна икӀ фена, дерт къати яз Саидан рикӀ фена. Садбур шехьиз, садбур чпиз кефина. Къаралмиш хьуй, къаралмиш хьуй ихьтин девран, севдигнай, севдигнай, севдигим, севдигим. мубаракрай. РикӀиз хьайила. Мани лагь, эй ашукь, хкажна хьиз ван, ви руьгьдин гегьеншвал къуват я адаз. РикӀивай буйругъ це, ваш манидал чан, лув гана чукурай дуьньяд кьуд патаз. Мани лагь, эй ашукь, гатфар хьиз таза, ви чӀалар гуьзелдиз бегенмиш хьурай. Чуьнгуьрдин авазрик кутамир суза, кӀанибур сад-садаз эвленмиш хьурай. Мани лагь, эй ашукь, жегьилар патал, дава хьиз бейгьалдиз хьурай ам несиб. Мани лагь, эллериз, гуьгьуьлар патал, желб ая къваларив инсанрин несиб. Мани лагь, эй ашукь, хайи дагълариз, къуй ви сес абуру авурай тикрар, чукӀурай ви аваз гуьллу багълариз, агакьрай, шад хьурай перишанвияр. Сагърай чун. Квез салам алейкум, зи лезги халкь. Зун Мигран Жуманжиш я, Разият Зейдуллагьовна. Квез ашукь Саид Кьуьчхуьран юбилей мубарак хьуй. Шад, чун гьамиша шад хьуй рекьел. За са кхьинар гзаф ийизва, за са кьве куплет багъишзава за я адаз, Кьуьчхуьр Саидаз. Ватан, за ви къадир хуьзва, ашукь тиртӀа мани лугьудай. Дагъустан, вун хьурай вине, Кьуьчхуьр Саид, къарагъ къе. Чапхун чирин хьанва дуьнья, ачух чуьллер кьунва гъиле. Дуьз тежез гьич хифетрин ник, худа гъизва къе чи вилик. Кьуьчхуьр Саид, Кьуьчхуьр Саид, Дагъустандин цу я вахъ. Халкьарив валди ийиз дамах, Кьуьчхуьр Саид, хабар гун ваз, вилер гана бахт галачиз. Рагъ акьурла къванер шехьзавай дагълариз, акъвазмир ийиз фикир, ша Аллагьдиз ийин зикир. РикӀе аваз Саид Кьуьчхуьр. Сагърай куьн, саламат хьуй, бахтлу хьуй мисал. Прокурор района Лагметова Фируза Кибединовнадиз. Уважаемые жители селения Куьчхуьр, я поздравляю вас с таким знаменательным событием. Вы должны гордиться, что в вашем селе именно выходец селения Куьчхуьр достиг вот таких вот именно не достижения, вот именно уважаемый основополагатель лезгинской поэзии. Чтите, уважайте друг друга. Дай Аллах, чтобы вот эти юбилейные торжества нашего великого поэта, они продолжали и отмечались, и чтобы наше подрастающее поколение чтили и помнили своих предков, таких знаменитых. Поздравляю вас! Гила чи шад мярекатдиз тебрик авун патал гаф гузва начальник управления образования Курахского района Катибов Рамазан Магомедовича. Гьуьрметлу Кьуьчхуьр хуьруьн жемят, гьуьрметлу къе и мярекатдиз атанвай мугьманар, гьуьрметлу балаяр, муаллимар, за къе квез виридаз чи районда авай муаллимрин коллективдин патай къе шад суварар куь хуьруьн къене жезва, лап рикӀин сидкьидай мугьманар, тебрикзава. Эхь, чна вирида Кьуьчхуьр Саидан тӀвар чилел эциг тавуна, чна школайра тухузвай кӀвалах, аялрихъ галаз тухузвай кӀвалах, Кьуьчхуьр Саидан произведенияр, Кьуьчхуьр Саида кхьенвай чӀалар, гьабур жезмай кьван виниз хкажиз гьавалат жезва. Инал къе чи мярекатдал рахай вири инсанри, вири шаирри, лагьанвай мугьманри лагьай гафар чна лап рикӀин сидкьидай кьабулзава ва школадин коллективри чпивай жедай кьван еке зегьмет аялрихъ галаз тухун патал ва Кьуьчхуьр Саидан шиирар ва гьадан произведенияр лап хъсандаказ чи аялриз гьадан история, гьадан биография аялриз чир хьун патал еке кӀвалах тухун чна мадни давамар хъийида. И алай вацра чна вири чи лезги хуьрера хьиз, чи райондани аялрихъ галаз гьа кӀвалах давамар хъувун патал чна 24 лагьай числодиз районда тухузва конкурс Кьуьчхуьр Саидан произведенияз посвящённый «Читаем Кучхуьр Саида» лагьана. Исятда школадин арада физва, школайрин аялрин арада физва каникулар куьтягьайла кӀвалахдин конкурс. И гьабурун победителри райондин конкурсда иштиракда. И чна чи Кьуьчхуьр Саидаз посвящённый мероприятияр Кьурагь райондин центрда продолжать хъийида. Квез виридаз мад сеферда къенин суварар мубарак хьуй, сагъ хьуй чи лезги халкь, сагъ хьуй куьн вири атанвай мугьманар. Каспийскдай тир чи хуьруьнви Муталибов Ушан Абдулмуталибовичаз гаф гузва. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу ярар-дустар, атанва хуьрерай, шегьеррай хтанва, къе и мероприятиедихъ участвовать ийиз. Сад лагьайди, куь чан сагъ хьуй, куьн бахтлу хьуй, гьахьтин шадвиле куьне иштиракзава. Особенно зун шад я инал акъвазнавай жегьилрал. Жегьилар ам чи будущее я. Эгер гьабуруз гьа чи писателдин, ашукьдин история чир тахьайтӀа, ам язва гзаф минус чи чӀехи стхайриз, чаз вирибуруз. Къуй и мероприятиеди гьа патриотизм чи ашукьдин хьтин дух гьадаз авай кутурай чи жегьилрик. 250 йис идалай вилик гьада чӀурнавай зегьмет, гьада кичӀе тахьана, руьгъуь тахьана, гьа девирдин чӀехибуруз, шагьариз, пачагьриз экъечӀна авай къайдадикай ихтилат авун, амма садавай алакьдай кӀвалах туш. Вучиз лагьайтӀа чизвайди я, гъил гъиле аваз ада вичин жаза агакьдайди. Гьа кӀвалахриз садазни килиг тавуна, ада вичи кхьизвай шаирра, кхьизвай абура вирида выступатьзава против авай къайдарал, против халкьдал тухузвай четинвилерал, халкьдиз гузвай эзиятрал выступать жезва, амма справедливость хьун патал. ГьакӀ хьайила, Сурхай хан или Сурхай ханди эверна межлисдиз, а шаирдин вилер акъудна. Вилерни акъудун квез чизва, ам вуч лагьай кӀвалах ятӀа. Операция ийидайла гьисятди язва еке рапар, регьятдиз операция авун патал. Са раб, са маса регьят жедай кӀвалах тавуна, адан вилер акъудна. Ну, а касди эхна, а кас гъилер агъузнач, генани ада башламишна гьа ханариз, беглериз гзаф авай положениеда кхьин, абуруз тӀалабун, чтобы инсанрихъ галаз инсанвилелди хьун патал. Чи рикӀелай садрани Саид ашукь рикӀелай алатдай туш. Чна ам гьамиша рикӀел хуьзва. Жегьилар гзаф тӀалабзава, муаллимри квез тарсарни гузвайди, муаллимри куьн гъавурда твазва. Жуван поэтар, жуван писателар, особенно жуван халкьдин, муькуь халкьаринбурни чир хьана кӀанда. Жуван халкьдинбур сифтени сифте. Чира гьабурун историяр, чира гьабуру вуч кӀвалах авунатӀа, гьикӀ халкь патал зегьмет чӀугунатӀа, гьахьтин акьуллу, вафалу инсанар хьуй куьн. Куь чан сагъ хьуй, куьн бахтлу хьуй. Куьн гьамиша ихьтин шад рекьера квез иштиракдай къару хьурай. Заз лугьуз кӀанзава, гзаф чухсагъул и организация организоватьнавай руководство хуьруьн, райондин, особенно Фазил Дашевича гзаф зегьмет чӀугуна анда и цӀинин йисуз. Ахпа Гевгьер вах ава, ибур тир, гьикӀ лугьудайди я, первые, те, которые, значит, хотели организовать вот это мероприятие. И они организовали это мероприятие. Я очень доволен. Дай Бог, чтобы всегда мы могли вот так красиво провести такие мероприятия, посвящённым нашим уважаемым, почитаемым писателям, людям родного своего языка. Всех благ вам, дорогие друзья! АГНИ-да яшамиш жезвай Наврузбеков Аким Рамазановичаз гаф гуз кӀанзава. Дорогие соотечественники, разрешите от всей души поздравить вас всех, родных, близких, гости приглашённые, спасибо вам. Дорогие мои, действительно, этот день для нас необычный. Как великий литератор Гаджи Гашаров сказал: «Он дал нам Аллахом Всевышним Саид. Это звезда, которая упала именно в наше село, Саид Кучхуьрский, что был назван позже». Я не буду повторяться те слова, которые здесь были сказаны, вам будет неинтересно. Хотя, конечно, я тоже подготовил доклад, всё, ради Бога. Дорогие мои, кто же такой был Кучхур Саид? Детство и отрочество его прошло в Кучхуре, он учился. Вырос, подрос, отец скончался. Он вынужден был со всеми уехать на заработки. Говорят, что он был бедный, нищий, ради Бога. Во всём Кучхуре в селе, столько я жил, встречался, у каждого были свой луг, свои поля, где пахали. Но людей было больше, и вынуждены были уезжать. Я открываю книгу «Лезги чӀал», где первый встречаю Кучхур Саида. Очень мало написано о нём. Феодальный строй. Кучхур Саид выезжает на заработки и видит весь мир, хотя этот был Кучхур Саид стройный, красивый, статный, высокий, достойный юноша. Уехав с села, приезжает в село. Он выучил азербайджанский язык, фарсские языки, очень прекрасно владел лезгинским языком. Дословного перевода Саида Кучхурского и Етим Эмина я по сей день не увидел нигде. Дословный и чистый перевод, когда в каждое слово вникаешь и буквально сердцем его чувствуешь. Нет такого перевода. Это о чём говорит? Это говорит, что мы до ихнего уровня знаний ещё не дошли, а нам надо дойти до этого. Кучхур Саид, приехав в родное село, ему сказали, что творит феодальная власть, что проходит кругом, что же происходит. И когда ему рассказали, что поля, луга, которые посажены, топчут его хорошие урожаи, топчут его подчинённые, якобы они там находятся на охоте. Чтобы подчинить это село, топтали, унижали людей, а самых красивых девушек со всего района он их забирал, и бесследно они исчезали. Видя, услышав всё это, Кучхур Саид не выдержал. Это Кучхур Саид, уже приехав, стал прекрасным ашугом, хотя задатки у него были ещё с села. И он начинает воспевать, он начинает действительно дерзить и дерзко бросает вызов ханам. Как бы ни старался Мурсалхан, Сурхай-хан, фактически это его зовут не Сурхай-хан, да? Чаплак-хан, да? Он был на один глаз слепой и хромой, кто знает его биографию. Дорогие мои, обманом и ложью завлекли его в Курах и выкололи ему глаза. Сурхай-хан думал, на этом он поставил точку, но он ошибся. На всех торжествах, на всех свадьбах, где бы что бы ни проходило, и во всех ближайших сёл Кучхур Саида приглашали как самого дорогого гостя. И он воспевал дань, то, что нужно было, он отдавал Сурхай-хану, который действительно с ума сходил, но сделать ничего уже не мог. То, что он сделал, он всё сделал. Вы представьте себе, только в 35-м году Кучхур Саида данные, его лирика, его слова, его стихи начали только собирать. А 130 лет ведь прошло до этого. Многое утеряно. Многое бесследно утеряно. Кое-как собранные дошли до нас. Куьчхуьр Саид, известный в то феодальном время, в то время он стал, а рядом с Эхрек Раджаб, поэт, тоже оказался таким же слепым. Его сделали таким же слепым. Феодальные власти знали, что делать, как делать и как дойти до этого самых известных, прекрасных людей, которые давал нам Всевышний. Дорогие друзья, сегодня мы почитаем такого великого человека. Я ещё раз радуюсь тем, что у нас есть, были и будут такие люди. Я вас поздравляю. Спасибо вам всем. Здоровья вам. СтӀал Сулейманан «Куьредин хабарар» газетдин кьилин редактордин заместитель, шаир, общественник Абидин Саидович Камиловаз гаф гузва. Чухсагъул гаф гуна. Гьуьрметлу лезги жемят, къе чун зурба вакъиадин шагьидар я. Кьуьчхуьр Саидан 250 йис тамам жезва. Еке мярекатдиз неинки са хайи районда кьурай, гьакӀ маса районра кьилди къачур чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондани еке кӀвалах тухузва. Кьилди къачурдинал къейд авурвал, залай вилик рахай Эльза Рустамовади, сифте яз гьада Герейханован совхозда тешкилнавай гьадан тӀварцӀихъ вечер хъсандиз тухвана, гьана иштиракна чи ашукьрини. Чна чи газетдани гегьеншдаказ материалар гузва Кьуьчхуьр Саидан юбилейдихъ галаз алакъалу яз, гьакӀни школайра, культурадин маканра кьиле физвай вечеррикай, мярекатрикайни. Инал ихтилатар гзаф самбар хьана, ятӀани са кьве кас зазни лугьуз кӀанзава. Кьуьчхуьр Саид зурба бажарагъ, ахьтин бажарагъ сад лагьана са шейни алачир чкадал жедай туш. Инал гзафбуру къейдзавайвал, классик я. Классикар чахъ гьелбетда гьадалай виликни хьанвайди я, чаз тийижирбурни ава, арадал гила акъатзавайбурни. Квез хъсан чизва, чи шииратдин, дуьньядин шииратдин нурлу гъед тир Низами, Давтакь, Куьре Мелик, женгчи шаир, гьамани Кьуьчхуьр Саид хьтин. Гьеле чаз тийижирбурни ава, гьабур гележегда, заз чиз, майдандиз акъудна, чна абурун гьуьрмет хвена, абур рикӀел хвена кӀанда. Чна абурун тӀварар кьазма кьван, абурун руьгьерни садиз амукьда, чи халкьдин руьгьдин жигьетдай чаз къуват гузва. Кьуьчхуьрин хуьруьз акъатун зазни кьисмет хьана са шумуд йисалай вилик. Гьа къекъвей ери къекъвена, гьада яд хъвайи Гьажид булахдай яд хъвана. Гьа булахдиз бахшнавай са чӀал зи Сулейман Гьажиевади манидиз элкъуьрна халкьди, яни зи рикӀ алаз. Гьа чӀавуз за кхьей са шиир куь фикирдиз гъиз кӀанзава, Кьуьчхуьр хайи. Кьуьчхуьрин хуьр. Апар вацӀун кьве чӀехилда, хурарик хьиз диганва вун, Кьуьчхуьр Саид рикӀел хкиз, ваз мугьман яз атанва чун. ЧӀехи шаир, багъиш авур, ви дережа багьа я чаз, вун шиирда алхиш тавур шаирдин гьич жедач тӀвар кьаз. Залзаладин завалади харапӀайриз элкъуьрна вун, жезвач завай итӀал кхьиз, шаир кӀвалихъ къекъвезва зун. Чаз багьа я ви масан тӀвар, Кьуьчхуьрин хуьр, лекьер макан, ви тӀварцӀелла къизилдин зар тарих авай агъзур йисан. Вал атайди вуч завал я, сузадик ква къе вацӀ апар, вун акӀ акун рикӀин тӀал я, хирай ви хьиз къвезва чӀалар. Ви пӀирен там, лад квай булах, гъетягъ вацӀ ви дамахар я, гьам кьелегьар, куьгьне сурар ви тарихдин даяхар я. Шумудни са булахри ви тӀвар яргъариз акъуднава, халкь машгьурай чӀехи тӀварцӀи къе чун санал агуднава. Кьуд пад вири гуьл-чимен яз, харапӀайрал физва вилер, Кьуьчхуьрин хуьр, ви бинедал мус ахкведа цӀийи кӀвалер. Чухсагъул квез, сувар мубарак хьуй виридаз. Гьелбетда, Дербентда хъфида генани чӀехи пай къенин мярекатдин. Чи райондай са гъвечӀи делегация инал атанва куь вилик. Амма чӀехи делегация райондин руководство кьиле аваз Дербентдиз фида, гьана иштиракзавайбуру. Чухсагъул, гьамиша чаз ихьтин шадвилин мярекатра акваз жедай крар хьурай. Сагъ хьуй. Заслуженный работник культуры, директор музыкальной школы Курбанов Казибек Шукурбековичаз гаф гуз кӀанзава. Салам алейкум, гьуьрметлу хуьруьнвияр, гьуьрметлу атанвай мугьманар, квез чухсагъул, къе и чӀехи шаирдин мярекатда иштирак авуна. Къуй куь къведай кӀвалахар гьамиша ихьтин шадвилинбур хьурай. За куь фикир желбдач яргъалди. За ина са куьлуьхъди кхьенвай чӀал ава, гьам за квез кӀелда. Кьуьчхуьр Саидан 250 йис. Алай йисуз лезги халкьдин рикӀ алай шаир, Дагъустандин поэзиядин бине эцигурбурукай сад тир Кьуьчхуьр Саид дидедиз хьайидалай инихъ 250 йис тамам жезва. 18 лагьай асирдин ягь-намус яз хьайи женгчи шаирдин вичин хци ялавлу эсерри лезги халкьдин поэзия хейлин вилик тухвана. Адан яратмишунри санлай Дагъустандин литература вилик тухунихъди еке таъсир авуна. Адан сергьятар гегьеншарна. ЧӀехи шаирдин ирс гьеле кӀватӀна куьтягь хьанвач. Алим Мегьамед Гьажиева къейдзавайвал, Саида вичин эсерар араб гьарфаралди кьилди дафтардиз кхьенвай. Амма ам гилани гьатнавач. Заз шаирдин ирс кӀватӀ хъувунин кардал лап сифтедилай эгечӀна машгьур хьайи ва алай вахтундани и кардал машгъул вирибуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Къе заз чеб ихьтинбурун жергедай тир ва исятдани и баркаллу кӀвалах давамарзавай алим, профессор Гьажи Гьуьсейноваз, журналист ва писатель Нариман Ибрагьимоваз, шаирдин штул Саидаз шаирдин гьуьрметдай и гуьзел гуьмбет хкажуник чпин пай кутур вири юлдашриз чухсагъул ва баркалла лугьуз кӀанзава. Бажарагълу шаир хьиз Кьуьчхуьр Саид хъсан музыкантни тир. Лугьузвайвал, адан устадвилелди сазни кфил ядай. За жув чӀехи шаирдин хуьруьнви хьунал, ам къекъвей рекьера, гуьл-чименрин яйлахра къекъуьнай, ада яд хъвай Гьажид булахдай яд хъунал еке дамахзава. Мадни и кар къейд ийиз кӀанзава хьи, и булахдикай шаир Абидин Камилова теснифнавай гафариз чи манидар, Дагъустандин халкьдин артистка Суьлгьет Гьажиевади гуьзел манидин авазни туькӀуьрнава ва ам межлисра мехъерал еке ашкъидалди тамамарни ийизва. Шаир хайи хуьре са шумуд йисан вилик кьиле фейи межлисдал, Кьурагь райондин центрдал шаирдиз гуьмбет хкажунин месэла къарагъарнай. Гьайиф хьи, ам гилани гьализ тахьана ама. Чухсагъул Бугъдатепедай и гуьмбет кьванни хкажайбуруз. Шаирдин гуьмбет неинки са Кьурагьа, гьакӀ амай вири лезги районра, Дербент ва Махачкъала шегьеррани хьун герек я. Кьуьчхуьр Саид гьеле вичел чан аламаз, вичи вичиз гуьмбет хкажнавай шаиррикай сад я. Ам эбеди шаир тир шаир я. Гьуьрметлу юлдашар, заз куь фикирдиз чӀехи шаирдиз са шиир гъиз кӀанзава. Ялпан цӀай, вун я мурад, ийиз ваз минет, Къарагуьн. Вил вак шехьзава гьар сад, бес я залум дерт, Къарагуьн. Чухсагъул, квез гьамиша шадвилер хьурай, гьуьрметлу юлдашар. Вири хуьрерин кавхайрин патай гаф гузва Улубеков Руслан Нежудиновичаз. Сагъ гаф гана. Гьуьрметлу халурин хуьр, гьуьрметлу мукьва-кьилияр, атанвай мугьманар. Заз рикӀин сидкьидай къе вири кавхайрин патай, Кьурагь райондин хуьрерин, квез мубаракиз кӀанзава и къе куьне яратмишнавай дем, Кьуьчхуьр Саидан тӀварунихъди. Я рикӀ алай халуяр, я мукьва-кьилияр, чи рикӀелай гьич садрани алатдач Кьуьчхуьр Саид вуч. Сурхай хандин тухумар, Сурхай хандин 12 веледар тар-мар хьана касни амач. Ну, Кьуьчхуьр Саидан тӀвар Къе ам мадни амукьда. Мад хьун паталди, им Бугъдатепедин тӀвар эцигна кӀанда Кьуьчхуьр Саидан сад. Куьчейриз гана кӀанда тӀварар кьвед, гьар хуьре са тӀвар хьана кӀанда Кьуьчхуьр Саидан. Инал гьизат лагьай дустари хьиз, чи мукьва-кьилийри хьиз, Саидан тӀвар садрани рикӀелай алатна кӀандач. Нагагь лагьана и мярекат физвай тир северный пата, ина генани еке мярекат жедай тир. Чухсагъул лугьуз кӀанзава заз организаторриз. Ихьтин гьизатда дар заман хтанва, мад дефицит хьанва, и дар заманда ихьтин мярекатар акъудзава. ГьакӀ хьайила чи гьукуматдин кьиле авайбурузни тӀалабзава чун стхайриз куьмек гун. Квез сагъвал гуй, квез чандин уьмуьр бахтлуди хьуй, кьилел рагъ хьуй чи аялар, чи балаяр бахтлу хьуй. Квез аквадай ахварни вини Кьуьчхуьрин дагъдин булахда яд аваз хьуй. Гьа Саида хванвай булахрай. Сагърай куьн, я Аллагь, квез рикӀ тир дуьнья гуй, сагърай стхаяр. Чи хуьруьнви Даркушрин школада кӀвалахзавай учительница Халилова Эфриз Билаловнадиз гаф гуз кӀанзава. Гаф гунай чухсагъул. Гьуьрметлу атанвай мугьманар, зи хайи халкь, зи хуьруьнвияр, инал кӀватӀ хьанвай гъвечӀи балаяр. Зун Кьуьчхуьрин хуьряй тирдал гзаф дамахзава, вучиз лагьайтӀа ана литературадин классик, женгчи шаир Кьуьчхуьр Саид акъатнавай хуьр тирвиляй. Заз жуван кӀвалахзавай школада зи аялрин арадани соревнованияр тухвана, ни хъсан шиир кӀелдатӀа лугьуз. Зи коридорда за кӀвалахзавай школадин женгчи шаир лагьана, 250 йисаз талукьарнавай стенгазетни акъудна алкӀурнавайди. За къе зи тарсарни гадарна, зав и шад мярекатда иштирак тавуна къваз жедач лагьана атанвайди. Къуй куь виридан кӀвалера шадвал, садвал, бахт, берекат хьурай, я Аллагь. Гила за куь фикир яргъалди кьадач, за туькӀуьрнавай гьакӀан са куьруь шиир кӀелда за. Хуьруьв, кӀвалив, вири халкьдив хажалатар агуднай хьи, гурбагур хьай Мурсал ханди экуь кьве вил акъуднай хьи. Вергьяр хивел Саидан кӀвал лампадин экв хкахьнай хьи, ви вилерин ивид накъвар Кьурагь вацӀу какахьнай хьи. Экуьн кьиляй экъечӀай рагъ Кетин дагъдин пеле кьурай, Саидаз гуж авур алчах къара гуьлле рикӀе кьурай. Сад Аллагьдин куьмекдалди ви рикӀиз экв акваз хьанай, вун тек тунач, кьегьал Саид, вахъ ви дустар галаз хьанай. Гьикьван йисар алатайтӀан, вун чи халкьдин рикӀе жеда, машгьур авур Кьуьчхуьррин хуьр Саидан тӀвар меце жеда. Чухсагъул квез виридаз. Девирар алатзава, цӀийи несилар арадал къвезва, амма бункчи, женгчи шаирдихъ ва адан яратмишунрихъ авай кӀанивални ва цӀигелвал зайиф жезвач. Гаф гузва Кьуьчхуьрин юкьван школадин ученицайриз Магомедова Сабринадиз, Салимова Аминадиз ва Алдерова Маинадиз. И дуьньядиз килигзава пашмандиз кьве вил, чӀулав цавуз килигдайвал Кьурагьрин кьве вил. ЧӀулав я цуьк, чӀулав я гъед, чӀулав я гьакӀ рагъ, анжах кьве вил, анжах кьве вил, экуь я кьве рагъ. А вилериз кӀвахьнава кьел, гьинва вун, зи халкь, русвагьнава намусдин кьеб, амачни кьегьал. ТахьайтӀа куь вирибурун буьркьуь я вилер, аквазвачни ивидавай Кьурагьрин вирер. Гьич садани къачузвач лаш, къачузвач нажагъ, гуя хьанва, гуя хьанва велериз нажагъ. Къалур, и кар акур ханди вичин къалурзава гуж. Сифте гъизва вичин патав ви тӀвар алай руш. Хкажзава Саида кьил, гъиле кьазва саз. ИкӀ яшамиш хьайитӀа мад, лянет хьурай заз. Ни туна ви кӀарадда кичӀ, Шарвилидин эл. Къарагъ хандин вилериз къе, яда чна кьел. Къарагъзава КӀири Буба, Кьурагьрин ялав. Ламарал хьиз акъажзава ханарал жилав. Са чӀалалди рахазва къе чуьнгуьрни тфенг, сад хьайила садавайни гьал жедай туш фенд. Халкьдихъ шедай вил элкъведа, лагьай хан фекьи, вучиз хьанач бес Саидан вилер къуьбуьркьуь? Чи намусдин гуьзгуь тушни Саидан вилер, гьавиляй къе экуь тушни Кьурагьрин вирер? Я инсанар, ваз дуьньяди экв тагайла, зулум тушни, я инсанар, жегьеннемдин рехъ къалайла, зулум тушни, я инсанар. Къачузвайла эхир нефес, кьуранвайла сивевай мез, низ хьурай зи сузадин сес, зулум тушни, я инсанар. АтӀанвайла няметрин дад, амачирла рикӀе мурад, суруз фирла къайи жасад, зулум тушни, я инсанар. КӀватӀ хьайила махлукь вири, ишез кьилихъ гьуьри-пери, ацӀанвай кӀвал жеда кьери, зулум тушни, я инсанар. Саид ала кӀвалин кьулал, нефес кьунва, мез хьанва лал. Адавай гуз жезмач суал, зулум тушни, я инсанар, зулум тушни, я инсанар. Къарагъ, Саид, тамаша виневейриз, ваз икрамиз кӀватӀ хьана чун хтанва. Теменар гуз авун къекъвей тепейриз, ви хтулар, птуларни атанва. Гапурдилай хци тир ви гафарал, хандихъ галаз вуна дяве тухвана. Гуьлледи хьиз хер ийизвай чӀаларал, хандин лайих вичин гъиле вугана. Тасиб хуьзвай вуна язух кесибрин, бубади хьиз абурун дердер чӀугуна. Къалхан хьана, чин акъвазна наибрин, чуьнгуьрдалди вуна дяве авуна. Залум хандиз инсаф хьанач са кӀусни, магьрумна гьакӀ жегьил жаван экуьникай. Хуьз кӀан хьана кьацӀай абур намусни, шад билбилдин авазрикай, сесинкай. ЯтӀа хци рапар сухтай рикӀериз, залум карин аксина сес хкажна, инсафна чна хаинризни беглериз, авазралди абурун хамар алажна. Лезги чӀалан эцигна пак бинена, чӀаларикай туькӀуьрна чаз къелена. Лезги чӀалан бине я вун, даях я, лезги халкьдин абур я вун, дамах я. Кьин кьазва чна пак тир сурал ви, алуддач вун садрани гьич рикӀелай. Уьмуьрдин гел чин тийидай са касни, кьин кьазва кӀевелай. Вот Казмалярский средний школадин учительницадиз эвериз кӀанзава. Чухсагъул квез. Сагърай куьн, сагърай. Сагърай. Ахпа. Курахский СОШ. Первый я, второй заз чидач. Вуж атана учительница? Али муаллим. Бур квез автора. Чаз и ДаркӀушрилай атанвай чи, ама, чи Ифлис хала, адаз эвер. Квезни чухсагъул, атана, чухсагъул, квез им автора, табари квез. Куь школадиз фена, лагь чна, сагърай, сагърай куьн, чан сагърай. Так, са ктаб амазва, им чна усмотрение, инал инициативни изъявитна атайтӀа, гьада чна хгуда. Исятда чухсагъул кӀан, чи мярекат чна идал акьалтӀарзава. Гила ида возложение цветов, инал цуьквер гваз хтанва. Гьа, всё, ина чаз хьанва. Сагърай, чухсагъул квезни, сагърай куьнни. За чиз гьакӀ, маса авачтӀа уже закруглять. Инал цуьквер эцигна, за куьн виридаз буюрзава, ама тӀалабзава атун, вини анал чна обедар гьазурнава, гьанал атана са куьлуь са кьас фу тӀуьна, ахпа чун югъ гъана кӀанзава Дербентдиз лезги театрда физвай мярекат иштиракна кӀанда вирида, квез гьаниз приглашаться чна вирида. Сагърай куьн.